córan hondua ówa sobut asé dé. E ciccán, e mosalagán dorhar óiye, acá gorí de aámmottún nase faida hásil gorí faribó de ekkán cis yián zani faijjum buli. Allahu tabarak wa taala onoráre toufik douk. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to ar uggwá aziz bái ekkán beci cúndor sual loi hádir óiye, جزاه الله تعالى خيرا. Tañí sualor kúlasa óiye de, iftar gorónor dua, iftarir dua, yián loiyóre añárar eçe beca beci ikhtilaf ói giyé goi. Añára zindigi bór abai ajdad óite loiyóre fori aiyí de uggwá dua, اللهم لك صمت وبك آمنت وعلى رزقك أفطرت. Dua ibá ehón bas ulama ókkole hoó de ki hádis ibá daif, dua ibá sóhi no. Ar uggwá dua, ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر. Dua ibá sóhi, ibá Rosul sallallahu alaihi wasallame dua ibá foitto iftar gorónor baade. Tóile e motta ikhtilaf zeto ói giyé goi, añár azize hoó de ki, añárar ekkána gorí cúndor gorí dolilor sáñte ciccán buzái do, hon ciccán loiyóre amol goríyum. Añí onorar muúntu añár bái sualor juab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Añár azizor sualor juab, e mosala yiánor mazé añára beca beci golot gorí, hodin golot fahami, hás gorí dinor mutalleka, córiyotor mutalleka, beca beci hodin sizor mazé añára kilakal gorí, logbo hotá, bekar hotá, abas hotá. Ki hoi faro na? Hotá bor hotá, masalan, ekkán sóhi rowayat hádisor mazé faiyí, añárattú ekkán nasbul amal accíl de, abai ajdad óite loiyóre soli aiyér de ekkán ciz. Tahkikor baade dekí de ciz yián golot, yián córiyotor mazé nai, gaire moshru. Honikka zodi dehá diyé de óile hoilé, hoó de, añárar baf dada de gorí aiccé de ekkán ham, tuáñra aziya aiyóre mana gorór. Hé? Añárar dase folana buzurge hoiyé, folana dase Darul Ulum Deobandor fatawa, Hathazarир fatawa, Fotiyar fatawa. Hé, tuáñra aziya dase, aiyóre dase, tuáñra añára inore mana gorór de. Añára zindigi bór soli aiyér de ekkán ciz. Ítara no buzé de niki? Tuáñra bec buijjó de niki? Dóilla, bodóilla kilakal ókkol dase añára fúnir. Ó báiyain ókkol, afsus, sodha afsus. Ei dawa yián, hoó de añára baf dadaye no buzé de niki? Ítara gorí aiccé de ekkán ham. E hoó de hotá yián óilde ki Feroinnar hotá. Yián Feroinnar hotá. Hoó de one endilla gorí hora gorí kiyólla hoór, onottú dolil asé né yiánor ze? Naam, dolil lo. Allah subhanahu wa ta'ala Musa ar Harun duní zone amor gorédde, فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. Surat Tohar ayat no né? Musa alaihissalatu wassalam Harunore hoódde ki, tuáñra Feroinnar hañsé za, cúndor goríyore normir sáte buzaiba. Kalam layin, taatuf, usulub loiyóre, normi usulub loiyóre, sokto gorí no, engori buzaiba. Óit fare íte waz nosiyot buzibo, tar kolob norom ói zaibo goi, óit fare buzi aibo íte. لعله يتذكر أو يخشى. Yumkin dhoraibo. Ayat yiántu zaite zaite ebbere last sofar ebbere ahér ayat ziba asé íba, قال فما بال القرون الأولى. Feroinna ki juab diye? Musa ar Harun duní zone, Musa alaihissalamor zubanor mazé ekkana bazi de tuta hoó de añárar decor mazé. Etolla Harun alaihissalatu wassalam musaid hísabe, hámica de asé Musa alaihissalamor musaid hísabe táito. Buzai dibolla ri. Hono zagar mazé zodi hotá buzai no faille. Tóile ebbe ahérottú hoódde ki Feroinnaye, قال فما بال القرون الأولى. Tuáñra to añáre edin buzor, hoór, buzilam. Kintu yar age añárar agor zomanar manúic ókkolor ki hálot óibo? Ítara ki bekkún jahannamot zaibo íte né? قال فما بال القرون الأولى mane ki? Agor zomanar hálot ken óibo de óile tuñí zodi, yáni, añára zodi endilla nosihotor hotá hoó de óile, tuñí uggwá noiya nobi aiccó, tuáñr hotá añáttu fúna foredde, touhidor hotá fúna foredde, córiyotor hotá fúna foredde. قال فما بال القرون الأولى. Yar age manúic zetará accíl, ítarar ki hálot? E hotá yián to Feruinnar hotá, añára ziyán hoi. Hotá añár bafe goijjé, dadaye goijjé, madrasat goijjé, mufti sábe goijjé, en goijjé, en goijjé. Kintu Feruinne hoil de hotá na, to añára nokol gorí de. E ki? Aziya han bori fúnilo. Duwá hádis córif. رواه أبو داود عن معاذ بن زهرة رضي الله تعالى عنه أنه بلغه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أفطر قال: اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت. Zibá añára hámica cíkki fori iftarir thaimot. Muhaddisin ókkole formadde hádis ibá komzur, hádis ibár sáte amol gorá no zaibo. Hádis ibá komzur. Honna, اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت, añára ze dua uwá hámica iftarir thaimot fori ibá. Ze añárar bafe, dadaye, dadar dada, mufti sáfe, muhaddis sáfe, Dewonor fotowa, Hátazarir fotowa, en en zin añára hoiyér iya, in bekkín e zaif hádisor uore de asé tará amol goijjé de. Hóde tará en tuli zaif óile ken goijjón de ze? Ekkán ago sobor goró. رواه أبو داود. Ó dada, Abu Dawud Córifor hádis. 2357 nombor hádis. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أفطر قال: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. والحديث حسنه الألباني في صحيح أبي داود. Hádis ibá muhaddisin ókkole tahsin goijjé, ibár mazé kissú ódde sanador mazé qila qal tákileyó, hádis ibá mokbul, hádis ibár mazé ibár sáte amol gorá za. Ibá hádis sahih. Ematta iftar goríbar somot de Hozorot Muaz ibn Zahra, Muaz ibn Jabal no. Tañí hoódde ki íbar hañsé foóñicce hoódde, íba honó direct kuwar nizottú hoódde no hotá iín. Hoódde Abu Dawud Córifor hádis. 2358 nombor hádis. Muhaddisin ókkole hoódde hádis ibá komzur, ibá zaif, ibár sáte amol gorá no zaibo. Hádis zibá ahérottú zibá Abdullah ibn Umar rodiyallahu taala anhu nize baze gobá dedde ibá, nize baze hoódde hotá, ibá rewayet gorédde. Oçá hottún Muaz ibn Zahra ibáye ar zonottú fúinne hoódde. Hádis ibá nize baze rewayet gorér, hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallame iftarir thaimor mazé dua ibá foitto diya, ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Hone hoódde? Abdullah ibn Umar. Tóile ehón, ematta Muaz ibn Zahra hoiyé de hotá yián loi, Abdullah ibn Umar rodiyallahu taala anhu hoiyé de hotá, yáni Abdullah ibn Umar rodiyallahu taala anhuma hoiyé de hotá yián loi totbik di milai. Yián beci sahih. Hoódde Abdullah ibn Umar hoiyé de hotá yián. Kiyólla ibáye ar zonor hawala no der. Ibá hoódde ki nize baze hoódde, iín hoódde añí dekkí, añí hoi fari, añára iftar goittám, Rosul sallallahu alaihi wasallam dua ibá foitto. Kintu Muaz ibn Zahra hoódde ki, añí fúinni de, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoito, foitto de. Muhaddisin ókkole hoódde hádis ibá komzur. Te ematta hoódde onora sual goríba de hoódde zaif hádis fazailor mazé amol gorá za ze. Ibá uggwá iftar thaimor dua. Te añára dua goillám de, zaif óileyo hoódde ibá fazailor mazé amol gorá za ze. En hoiyóre tuáñra hoibá to. Ó fonná ekká bec foijjé de zuba. Fonná ekká bec foijjé. Montek ekkana bec zane. Zuban doraz, fondite zane, folsofa zane. Kiyólla hoiyé niki hoiyé? Hoódde zaif hádis hoódde, fazailor mazé amol gorá za. Te añí ó gadá ókkol tuáñrare hoiddé añí. Zaif hádis fazailor mazé amol gorá za de yián añára hoir de. Añára no inkarir hotá yián ore. Naam. Zodi modde mukabil hádis uggwá zodi sahih faiyé de óile, añí to zaif hádisor ki hotá hoir? Kiyólla hoiyé niki hoiyé? Añáttu góror mazé ham gorá forer, gór saá forer dóro. Uggwá beci maher manúic, hamma manúic, íte eddine saá gori ar gór saá felai faribó. Ar uggwá átor mazé háitte, tar bade de asé leng, gom gori suk uggwá añdá. Ítattú 3 din laibo gori saite. Añí manúic ki gomma loiyó gór saiyum naki añdá bára loi gór saiyum? Ó bekuf ókkol. Zaif hádis fazailor mazé amol gorá za hoódde. Añára hoi to zaif hádis fazailor mazé amol gorá za, cúrut asé. Córot mutabek óile amol gorá za de. Tui yá, añárattú zodi sóhi hádis uggúa zodi añára faiyí de óile, zoif íba loi kiyólla añárattú amol gorá foré? Ín loi añárattú híla gorá foré, zoif hádis faa zaile mazé amol gorá za buli hoiyóre. Añár bafe goijjé de ze, dadaye goijjé de ze, yián ferin nai hoile hotá yián. Ferin nai hoi hotá yián. Toi aijja óite loiyóre, onora iftar goríbar thaimor mazé dua foribá de ki, ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر. Incállah. Ibá óilde hádis sóhi, ibár sáte amol gorá za. Hádis zibá اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت, hádis ibá komzur, daif, ibá bad di félaiba. Arekkán beci siyan hotá, masala yiánor mazé. Hotá yián ki? E dua ibá hotúnot foribó? Ki iftar goríbar age náki baade? Añárar decór mazé maincé iftar goríbar agottú dua ibá foré. Aiccé, onora dua, onora zibá foré ibá dóri. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت. Ibá ki siga mazi náki mudare? Óde siga mazi ze. Tóile mazi óile ki iftar baade foré de náki age foré de? Tóile tuáñra, onora zetará mutaallimin asó, mazi ibá giyé de, guzori giyé de zomana, buzá de no né. Tóile añára iftar zodi gorí félai de óile no, añárattú dua ibá fora foré de. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت. أفطرت en hoó de, iftar gorí félai en hoó de. Allar rizikor uore, ya Allah, tuáñr rizikor uore iftar gorí félai en hoó de. Abbe tuáñra hádis ibá komzur óile tuáñra gán dóri or hoidde hotá aiya. Iftaror baade foré de dua, ya akhwan, ya samiin hadarat. Iftaror baade foré de dua ibá, age no. Añára age fori to. Ede to golot gorí. ذهب الظمأ, mazi. وابتلت العروق, sigaye mazi. وثبت الأجر, sigaye mazi. Incállah. Iftar gorí baade foré de dua ibá. Wade mashayikh, golot goijjón no hono? Iftaror agottú 10 minit, 15 minit, 5 minit agottú zaiyóre istigfar foriba. Bála bála dua ókkol, اللهم اغفر لي ذنبي كله دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب ارحمهما كما ربونا صغيرا. Wokte ijabati dua. Rosul sallallahu alaihi wasallam sóhi hádis. Hoó de bondaye hoó de diyan woktor mazé beca beci kúci ó. Ekkán Allar loi zette tui mulakat óiba e thaimot, ar ekkán óilde iftaror thaimot. E kúcir thaimot, ibá woktul ijabat, ijabati dua, dua kobul ónor thaim. Onora muktalif anuwa dua goró, iftaror agottú hono osubida nai. Kintu dua ibá iftar gorónor baade foré de. Añára golot no gorim. Wade mashayikh, samiin hadarat, Allah taala añára beggúnore sóhi hádis mote amol goríballa, sóhi din buzí, ín mote amol goríballa, ar uggúa manúic no buzí de íbare buzáiballa Allah beggúnore toufik douk. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.